No sé. Lo ignoro. Desconozco todo el tiempo que anduve sin encontrarla nuevamente. Tal vez un siglo, acaso. Acaso un poco menos. 99 años. O un mes. Pudiera ser. En cualquier forma. Un tiempo enorme. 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 Al fin, como una rosa súbita, repentina campánula temblando, la noticia. Saber de pronto que iba a verla otra vez, que la tendría cerca, tangible, real. Como en los sueños. Qué explosión contenida. Qué trueno sordo, rodándome las venas. Estallando allá arriba, bajo mi sangre, en una nocturna tempestad. Y el hallazgo enseguida. Y la manera de saludarnos. De manera que nadie comprendiera que esa es nuestra propia manera. Un roce apenas. Un contacto eléctrico. Un apretón conspirativo. Una mirada. Palpitar del corazón, gritando, aullando. En silenciosa voz. Después, ya lo sabes desde los 15 años. Es el etear de las palabras presas. Palabra de ojos bajos. Penitenciales. Entre testigos enemigos. Todavía, un amor de... Lo amo. De usted. De bien quisiera, pero es imposible. De no podemos. No. Piénselo usted mejor. Es un amor así. Es un amor de abismo en primavera. Cortés. Cordial.
feliz, fatal. La despedida, luego, genérica, en el turbión de los amigos. Verla partir y amarla como nunca. Seguirla con los ojos. Y ya sin ojos, seguir viéndola lejos. Allá, lejos. Y aún seguirla más lejos todavía. Hecha de noche, de mordedura, beso, insomnio, veneno, éxtasis, convulsión, suspiro, sangre, muerte. Hecha de esa sustancia conocida con que amasamos una estrella.